Tervist! Hannes Võrno alustab oma teksti sõnadega mõnikord tundub, et kogu maailm on üks lõputu müra. Tuttav tõdemus. Seda teksti kusagilt mujalt kui siit sina enam ei saa. Hannes Võrnol, kunstnikul, artistil, meelelahutajal on nutikas komme hoida sotsiaalmeedias üleval ainult üht oma iga päev kirjutatavatest tekstidest illustratsiooniks oma graafika või maal. Järgmisel päeval järgmine eelmist ei ole. Ja selleks, et saada kokku üks tõhus koolitund, et saada kokku üks näidislikult õige pikkusega tekst, millesugune näebki välja nagu üks kobe kirjand. Liitsin ma kokku 2 erinevat teksti. Üks on mürast ja teine on koristamisest. Ääretult nauditavad mõlemad, kaasa mõtlemist tõukavad mõlemad. Ja kui me oleme koos teksti ära kohendanud, siis kirjutad sina oma mürataluvusest, muusikalisest maitsest ja koristamise harjumusest, suhtumisest koristamisse. Ma võin omast kogemusest kirjeldada koristamise imeväge. Hannes räägib sellest, kuidas Jumala ja inimese vahelised koristamise tööjaotused välja näevad. Minu koristamise kogemus, millest ma kirjutaksin, on elu jooksul korduvalt testitud, kui ma hakkan haigeks jääma. Siis ma enne voodisse vajumist koristan kodu ära. Naljatamisi öeldes sooviksin surra puhtas toas. Aga sina aeg, pärast koristamist ma haigeks ei jäägi. Sel lihtsal põhjusel, et protsessi käigus saavad klaaritud ka need asjad, mis meid haigeks teevad. Sa kirjuta, millest sina tahad. Niisiis tekstis seisab meie ümber ja meie sees. Sahin, sumin, klõbin, miski, mis tõukab ja tirib. Eesti keel on kõige helilisemalt kujustavam keel kogu ilmas. Meil on siin kõrval ju ka kriuksumine, krõmpsumine, kratsimine, sumpamine, kahlamine, pladistamine. Imelihtne on meie keelt vallates ühe sõnaga öelda tunnet ja kuulde pilti tekitavat lauset. See krigin ajab kananaha ihule. Tuttav, eks? Aga kui korraks kuulata, võib märgata, et see polegi tegelikult müra. See on pigem võnge. Sama lihtne ja samas keeruline nagu heli, mis kunagi ehk muusikaks kasvab. Nüüd te näete ilusti liigendatud teksti sissejuhatusele järgneva lause
alguses protsessis olemist. Meie kasutame sellises lauses pigem lõpetatud tegevust, niisiis halba muusikat asemel halva muusika tunneb igaüks meist kohe ära. See mängib liiga valjusti, liiga kaua, liiga meie tahtmise vastu. Niisugune kordus on hea. See on stilistiline taotlus. See on tõhus, toimiv, mõjuv. Ta surub end peale, kuni muutub koormaks ja me kasutame alal ütlevat käänet, millel tahaks lihtsalt hääle maha keerata, millelt räägib pigem füüsilisest esemest. Me tahame keerata maha korgi mahlapudelilt, aga muusikaal me keerame hääle maha. Hea muusika on teistsugune selle äratundmiseks, kuna äratundmise ees on laiend, siis me kirjutame sellega lahku. Selle äratundmiseks ei pea pingutama, ta kõlab kõige paremini siis, kui me oleme omasuguste seas. Nendega, kellega sellised helid samasse kohta südames kukuvad. Järgmises lihtlauses on Hannes teinud 2 väljendi hübriidi. Me harutame selle lahti. Hannes on kirjutanud hea muusika ei pressi end esile. Meil on 2 varianti. Hea muusika ei tungi esile, ei trügi esile või ei pressi end peale. Ma valisin selle viimase, ei pressi end peale. Sa vali, kumba soovid, igatahes hübriid on vahva, mitte päris see. Ta lihtsalt ilmub ja lubab olla. Ja me läheme sama lausega edasi. Siis ei alga järgmine lause sidesõnaga ja see ongi tervik. Ta lihtsalt ilmub ja lubab olla, punkt maha ning väikese tähega ning kõike muu, mis ei mahu sellesse helide ringi, pigem kokku. Helide ring, ringi liik, üks sõna. On lihtsalt meie äratusmuusika. See on muusika, mis äratab meis midagi magavat, olgu see miski uinunud sügaval või alles pindmiselt tukkumas. Ja kui see ärkab, siis juhtub kummaline asi. Me ei vajagi enam muusikat. Pole vaja helisid, mis meid juhiksid või lohutaksid või suunaksid. Oleme piisavalt ärkvel iseenda jaoks. Kõik oleneb sellest, mis sinu kõrvade vahel toimub, sünnib, elab, loob, visioneerib, palvetab. Ent ometi üsna varsti, seda koma ei olegi vaja, üsna varsti taipame. Ei ole koma. Taipame jälle, maailm on vali. Ja ning ega või nende ette koma ei käi, võtame koma ära ja eest. Maailm on vali ja vahel oleme mürast lausa mürgitatud. Uinis vaikus pärast seda. Siis hakkame taas uuesti, oot-oot-oo. Valime, kumb sõna siis. Hannes on teinud topelt, puudu on veel jälle. Me hakkame kas siis taas või uuesti. Mina valisin 2 variandist taas. Hakkame taas otsima
mitte vaikust, vaid just neid õigeid helisid ja neid laule, mis tuletavad meelde, kes me oleme ja kuhu me oleme teel. Ei ole vale. Kui sa nüüd jälgid lause meloodiat, kulgemist, lause musikaalsust, siis sa tõstad ümber 2 sõna selles lauses. Kes me oleme ja kuhu me teel oleme. Tead küll, see käib selle konksuga. Oleme ja teel oleme. Me vajame äratuslaule, ütleb Hannes. Mitte selleks, et jääksime ärkvele, vaid oi, selles lauses on 3 etti ja need ei ole stilistilised, taotluslikud etid. Me teeme nendega 2 väga lihtsat manöövrit. Kiidetud olgu eesti keele võimalused. Manöövrid järgmised. Vaid järel, et maha. Vaid meenutamaks, et meenutada on täpselt seesama, mis on väljend meenutamaks. Seejärel koma asendame kooloniga. Järgmine, et maha. Ja meile jääbki lausesse 1, et mitte selleks, et jääksime ärkvele, vaid meenutamaks koolon. Meis on alati miski, mis võib uuesti ärgata. See miski tekitab igatsuse. Ja me jätkame järgmise tekstiga, mille sa nüüdsest leiad Patreonist Hannese sahtlist. Mind liigutavad Hannese tekstid tema õppimisvõime pärast. Mitte ainult kujundlikkus, mitte üksnes teravus, mitte vaid tundlik selle sõnastamine, mis on meil kõigil hingel, ka õppimisvõime. Hannes on saanud armastama mõttekriipsu. Hannes on tohutult kaunilt omandanud need teadmised, mida tema enese tekstidega on eesti keele sõbrale, armastajale, õppijale selgitatud. Sai Hannes selgeks, saad sina ka. Me vahetame järgmise teksti esimeses lauses ära sõnade järjekorra ja paneme 1 koma. Ja see näeb välja nii. On üks kummaline seaduspära. Absoluutselt ükskõik, mida iganes inimene teeb. Mida iganes inimene teeb, keedab suppi, ehitab vannitoa ümber, pakib reisikohvreid või lihtsalt proovib vana riiulit uude paika panna. Järgmises lauses on 3 korda asi. Meie õnneks on eesti keeles ka sõnad see ja too. Lõpptulemuseks on alati 2 asja. Rohkem asju ei tule. See, mis sai tehtud ja too, mis nüüd tuleb ära koristada. Korras me ei korda ühes lauses 3 korda ilma stilistilise taotluseta üht ja sama sõna. See ja too.
nagu oleks kogu maailm loodud väikese irooniaga. Loovus ilma tolmuta pole üldse loovus. Ja siis räägitakse, et Jumal lõi maailma 6 päevaga. Valguse, taeva, vee, maa, loomad, linnud ja inimese, nagu ta, ongi suure tähega asesõna ka, nagu ta oleks teinud valmis mingi kosmilise IKEA puhvetikapi ja veel ilma juhendita. Teate küll, mööblit ostate, Lego saate. Järgmine lause, uus lõik, imeilus liigendus, ent kumma tegi, me asendame sõna, aga mitte. Ja see näeb välja väga hea. Mitte ükski lugu, ükski püha tekst, ükski targutav vanamees, taotluslik kordus töötab hästi, aga asemel mitte. Pole rääkinud, mis nägu oli kogu see universum pärast ehitust ja avamispidustusi. Nii hea, aitäh. Ka järgmist lauset alustame sõnaga mitte. Mitte keegi, siis keegi mõistagi väikese tähega, mitte keegi ei seletanud, kes koristas. Laiali pillutatud võiks olla ka koos ja võib olla ka lahku. Igatahes on meil küsimus, kes koristas laiali pillutatud tähetolmu, kes pühkis maha valguse ja pimeduse segadusjooned, nii hea sõna. Meil tavaliselt on kasutusel sagedusjooned ja nüüd äkki segadusjooned. Hea, see sobib. Kes kraapis põrandalt üles üleliigsed galaktika-spiraalid, mis ei mahtunud eriti esteetiliselt kokku. Kes korrastas? Me eemaldame sõna ära. Kes korrastas? Piisab. Kes korrastas selle tohutu kosmilise tööriistakasti? Järgmine lause ei alga sidesõnaga ja, vaid ausalt, suure A-ga sõidame peale. Ausalt öeldes, ega me teagi ja nii saidki ilmselt inimesed loodud. Mitte karistusena üksteisele, vaid jumaliku partnerlusena. Jumal lõi, aga inimene hoolitseb tagajärgede eest. Või loob neid juurde. Jumal lõi taeva särama, inimene pühib põranda ära. Nüüd on see ära. Nii ja naa, kas ta pühib põranda ära, nii et põrandat ei ole, või ta pühib põranda puhtaks ära. See ära on hea lõpetav sõna, nii et ei raatsi teda küll ära võtta, aga ta teeb meil lause kahemõtteliseks. Jumal pani elu käima, aga inimene hoiab seda elamisväärsena. Kosmiline tööjaotus. Aga maha lause algab suure K-ga, kuidas me siis nii neetult täiuslikeks saime. Väga lihtsalt, täius ei ole asju mitte kunagi sassi ajada. Täius on oskus pärast seda kõik jälle üles leida, kokku korjata ja elu ilusaks teha. Loomine on jumalik, koristamine on inimlik. Selle lõppsõnaks sobiva kombinatsiooni me teeme liitlauseks. Me võtame inimliku tagant ära punkti,
kirjutame väikese tähega ja ongi üks lause. Ja ongi üks lause. Koristamine on inimlik ja kusagil nende kahe vahel sünnibki see kummaline, ebamugav, naljakas, valus ja särav täius, mida kutsume eluks. Kallis inimene, kutsun sind üles tähistama peatset toomapäeva. Eesti rahval on kombeks pööripäeval, toomapäeval, 21. detsembril teha tuba hästi puhtaks, valmistada nukk nimega Tuhka-Toomas, viia see naabri ukse taha. Seda tehakse igas talus, korteris ja see, kelle ukse taha jääb Tuhka-Toomas vedelema, ongi selle küla, selle püstaku, selle kvartali Tuhka-Toomas. Ta ei leia üles, et tema ukse taha käidi toomas toda Tuhka-Toomast. See on just see sama nähtus, miks me jookseme Kadriks ja Mardiks, selleks, et oleks põhjust kõige pimedamal aasta nädalal, kui päike on pesas, mitu päeva. Kui päike on pesas, me tuleme ikkagi kodust välja, kaasas iseenese valmistatud Tuhka-Toomas. Ole hoitud ja palun armasta.